สบายดีทุกคนเด้อ Hello everyone so welcome to my channel we learn languages today's lesson is lesson 5 where are you going here we go all together lesson 5 where are you going words โรงซีเนมาโรงซีเนมา cinema โรงซีเนมา cinema วัดวัด temple วัด temple หันขายเกือบหันขายเกือบ shoe store หันขายเกือบ shoe store หันเสริมสวยหันเสริมสวย beauty salon หันเสริมสวย beauty salon โครงการภาษีโครงการภาษี custom house โครงการภาษี custom house โรงพิมพ์โรงพิมพ์โรงพิมพ์ printing office โรงพิมพ์ printing office conversation 1ข้าเจ้าสิไปไสข้าเจ้าสิไปไส Where are they going ข้าเจ้าสิไปไส Where are they going ข้าเจ้า they สิไป are going ไส Where ข้าเจ้าสิไปวัดข้าเจ้าสิไปวัด They are going to the temple ข้าเจ้าสิไปวัด They are going to the temple ข้าเจ้า they สิไป are going วัด the temple เจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส Where are you going เจ้าสิไปไส Where are you going เจ้า you สิไป are going ไส Where ข้อยสิไปกรมตำรวจข้อยสิไปกรมตำรวจ I am going to the police station ข้อยสิไปกรมตำรวจ I am going to the police station ข้อย I สิไป I'm going กรมตำรวจ the police station ลาวสิไปไสลาวสิไปไส
Where is he going? Or where is she going? เล่าสิไปไส Where is he going? Or where is she going? เล่า he or she สิไป is going ไส where เล่าสิไปโรงเรียน เล่าสิไปโรงเรียน He is going to school. Or she is going to school. เล่าสิไปโรงเรียน He's going to school. Or she's going to school. เล่า he or she สิไป is going โรงเรียน school. Conversation 2 พวกเขาสิไปโรงซีเนมาบ่ พวกเขาสิไปโรงซีเนมาบ่ Are we going to the cinema? พวกเขาสิไปโรงซีเนมาบ่ Are we going to the cinema? พวกเขา we สิไป are going โรงซีเนมา the cinema or is a question word แม่นแล้วพวกเขาสิไปโรงซีเนมา แม่นแล้วพวกเขาสิไปโรงซีเนมา Yes, we are going to the cinema. แม่นแล้วพวกเขาสิไปโรงซีเนมา Yes, we are going to the cinema. แม่นแล้ว Yes พวกเขา we สิไป are going โรงซีเนมา the cinema เจ้าสิไปร้านขายเกือบบ่ เจ้าสิไปร้านขายเกือบบ่ Are you going to the shoe store? เจ้าสิไปร้านขายเกือบบ่ Are you going to the shoe store? เจ้า you สิไป are going ร้านขายเกือบ the shoe store or is a question word ไปค่อยสิไปร้านขายเกือบ ไปค่อยสิไปร้านขายเกือบ Yes, I am going to the shoe store. ไปค่อยสิไปร้านขายเกือบ Yes, I am going to the shoe store. ไป Yes ค่อย I สิไป am going ร้านขายเกือบ the shoe store
Conversation 3 เจ้าสิไปร้านเสริมสวยบ่เจ้าสิไปร้านเสริมสวยบ่ Are you going to the beauty salon เจ้าสิไปร้านเสริมสวยบ่ Are you going to the beauty salon เจ้า you สิไป are going ร้านเสริมสวย The beauty salon บ่ is a question word บ่ไปบ่ไป No I'm not going บ่ไป No I'm not going บ่ No บ่ไป not going เจ้าสิไปโครงการภาษีแม่นบ่เจ้าสิไปโครงการภาษีแม่นบ่ You are going to the custom house aren't you เจ้าสิไปโครงการภาษีแม่นบ่ You are going to the custom house aren't you เจ้า you สิไป are going โครงการภาษี the custom house แม่นบ่ aren't you บ่แม่นข้อยสิไปโรงแรมบ่แม่นข้อยสิไปโรงแรม No I am going to the hotel บ่แม่นข้อยสิไปโรงแรม No I am going to the hotel บ่แม่น No ข้อย I สิไป am going โรงแรม the hotel ลาวสิไปร้านอาหารแม่นบ่ลาวสิไปร้านอาหารแม่นบ่ He is going to the restaurant isn't he ลาวสิไปร้านอาหารแม่นบ่ He is going to the restaurant isn't he ลาว he สิไป is going ร้านอาหาร the restaurant แม่นบ่ isn't he บ่แม่นลาวสิบ่ไปร้านอาหารลาวสิไปโรงพิมพ์บ่แม่นลาวสิบ่ไปร้านอาหารลาวสิไปโรงพิมพ์ No he isn't going to the restaurant he's going to the printing office บ่แม่นลาวสิบ่ไปร้านอาหารลาวสิไปโรงพิมพ์ No he isn't going to the restaurant he's going to the printing office บ่แม่น No ลาว he สิบ่ไป isn't going ร้านอาหาร the restaurant ลาว he สิไป is going โรงพิมพ์ the printing office
Okay, look some note. See. The word see is mean will. Okay. The form that we use with the word see is will plus verb 1 or am is are plus verb ing. The word see is used to indicate the future's action. Another one, the word sai. Sai is mean where. Sai is a question word that put at the end of the question. For example, เจ้าสิไปไส เจ้าสิไปไส Where are you going? The word ไส it mean where and is put at the end of the question. ค่อยสิไปตลาด ค่อยสิไปตลาด I am going to the market or I will go to the market. The word see it mean will or be plus verb ing. Okay, that's all my lesson today. Please like it and share it if you think that it is very useful. And don't forget to subscribe to my channel so that you can learn more and more video. Thanks very much ขอบใจหลายๆเด้อลาก่อน